bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Sanmdi swar. Nou a pas toudswit lo bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, PUC in anonse ki Praslin pou ganny kat nouvo zenerater byento avek kapasite pour prodwi plis elektrisite pour ranplas sa kat ki vye kot zot stasyon elektrik Baie Ste Anne. Prezidan Larepiblik i ariv Mumbai kot in zwenn avek bann manm Confederation of Indian Industries. Danny Faure Foundation i organiz en kozri edikasyonnel lo nesesite pour protez losean ek lanatir, kozri pour bann etidyan primer ek segonder lo Mahé. Osi dan bilten tanto, partaz kiltir e lyen diplomatik i bann fason ki bann Sinwan ansanm avek Seselwa in selebre bazar Sinwan anyel ozordi. Bilten an detay aprezan. Kat nouvo zenerater PUC ti ariv dan por Victoria bomaten. Sa kat zenerater pou evantyelman ganny enstale lo Praslin e pour lemoman i pou reste kot por Victoria pour en peryod 1 a 2 semenn pandan ki tou dokimantasyon neseser e prosedir clearance i ganny finalize. Swivan sa prosesis, PUC in dir ki sa bann zenerater pou ganny transporte kot stasyon elektrisite Roche Caiman pour en peryod 2 a 3 mwan, anmezir ki kat vye zenerater ki lo Praslin i gradyelman ganny retire. Enn fwa ki sit Praslin i konpletman pare, sa kat nouvo zenerater pou ganny transporte e enstale kot stasyon elektrisite Baie Ste Anne Praslin. Se PUC ki pe finans sa proze ki'n kout 14.6 milyon ero, en pti pe plis ki 236 milyon roupi, e i pe finans sa atraver en loan. Zofisye sef loperasyon PUC, Ravin Sunassee, i dir ki kapasite sa bann zenerater i bokou plis ki sa bann ki la. Sa bann zenerater, zot mark i MAN, MAN, i en German brand, me selman ganny manufacture under license Sid Kore. I sorti direkteman South Korea, e sa proze la li menm total contract agreement i 14.6 milyon ero. An tou, i annan kat zenerater. Sak sa zenerater i 2 megawatt sakenn. Savedir i fer en total 8 megawatt in terms of power. Sa kat zenerater ki nou pe enstale laba lo Praslin, se pour ranplas kat vye zenerater ki ti'n ganny enstale an 1980. Sa bann zenerater in vye, in fer 45 an, e in ler pour ranplase. Sa bann zenerater nou pe tire lo Praslin, sakenn ti 0.3 megawatt in terms of kapasite. Sa ki nou pe kapab gannyen avek zot ozordi. So, total sa bann ki nou pe gannyen lo kapasite lo bann vye zenerater i zis 1.2 megawatt, sa ki nou pou tire. E savedir nou pou tir 1.2 megawatt bann vye zenerater, nou pou ranplas par kat nouvo zenerater avek en total kapasite 8 megawatt. From 1.2 megawatt to 8 megawatt. Ozordi, nou total available generation capacity lo Praslin i 13.5 megawatt. Apre ki nou pou'n fini enstal sa kat nouvo zenerater, ki nou pe ekspekte fini commission ant first a second quarter 2027, nou pou annan nou en total available generation capacity 20.3 megawatt. Bann diferan sekter dan ki Lenn ek Sesel i kapab travay ansanm pour kontinyen devlope, i pwen diskisyon en rankont ant delegasyon Sesel e Confederation of Indian Industries. Sa rankont in fer ozordi Mumbai e i form parti bann diferan langazman Prezidan Patrick Herminie pandan son vizit deta Lenn. Dapre minis responsab pour finans, Lenn i pei avek ki Sesel i enport plis materyo konstriksyon, latizann ek transpor. E zisteman dan sa rankont avek bann manm Confederation of Indian Industries, Minis Pierre Laporte ti donn en apersi lo bann diferan sekter dan ki Sesel pe envit bann envestiser pour devlope. Digital technologies and e-governments, where Seychelles is advancing its digitalization journey, and we welcome India's leadership within digital public infrastructure. Renewable energy, particularly solar power, as we accelerate our transition to clean and resilient energy, as envisioned in Seychelles Vision 2033. Services, social housing, infrastructure, telecommunications, and real estate development, where partnerships can support inclusive growth and modern urban development. Other areas have been touched upon already, notably tourism and hospitality, blue economy, notably fisheries in our case, financial sector and fintech, education, green mobility solutions like e-buses, to name a few, and of course, the film industry, which we see great potential. Confederation of Indian Industries i koni pour son langazman pour promouvwar devlopman komers ant bann pei Lafrik ek Lenn. Lo son kote, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in fer resorti ki Sesel i anvi en partenarya avek Lenn ki pa selman anmenn benefis ekonomik pour le de pei, me ki osi ouver laport pour nouvo loportinite. As a small island state, Seychelles looks with great respect to India, the world's fourth largest economy, and to the extraordinary progress it has achieved. There is much we can learn from India's experience as we continue to advance towards sustainable growth and prosperity. This business forum therefore stands as a bridge between vision and execution. My hope is that today's platform will transform goodwill into enterprise, dialogue into investment, and partnership into tangible progress to our peoples. Prezidan Herminie ek son delegasyon ti ariv Mumbai bomaten apre 2 zour Chennai dan kad vizit ki Prezidan Herminie pe fer Lenn. E yer Chennai, Prezidan Herminie ti zwenn avek Gouverner Leta Tamil Nadu, Ravindra Narayana Ravi. E Tamil Nadu i enn parmi sa 28 leta Lenn e son kapital i Chennai. E pandan sa rankont, le de dirizan in koz lo vizit ki Prezidan Herminie in fer Chennai, bann diferan fasilite ki in vizite e lenportans son vizit pour kontinyelman ranforsi relasyon ant Sesel ek Lenn. Prezidan Herminie ti servi sa rankont pour demann Gouverner Ravi son sipor pour fasilit bann prosesis neseser pour ki en pasyan Seselwa ki pe esper en ranyon dan enn bann fasilite medikal Chennai i ganny asiste. E lo son kote, Gouverner Ravi in asir Prezidan ki bann lotorite konsernen pou get dan sa ka. Prezidan Herminie in osi felisit gouvernans Chennai pour travay ki zot in fer dan devlopman sa lavil, sirtou dan domenn lasante. Osi prezan dan sa rankont ti Minis responsab pour Zafer Etranzer, Barry Faure, Minis Lasante, Dokter Marvin Fanny, ek Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte. Konn plis e aprofondi konesans lo lesklavaz e son labolisyon i lentansyon Lekol Fransez de Seychelles, e zisteman sa lekol in organiz en legzibisyon pour permet bann zanfan pli byen konpran kwa ki'n pase pandan lepok lesklavaz. Mais non, on n'est pas d'accord. On n'est pas d'accord d'être traités comme des animaux. Koz lo lesklavaz e konpran sa parkour ki sa bann dimoun oubyen group dimoun diferan laz ti pas atraver, dekouver bann portre, lir bann diferan lartik, koman zot ti ariv Sesel e ki zot ti fer. Sa aktivite i tonm dan kad selebrasyon labolisman lesklavaz. C'était pour nous vraiment l'occasion de pouvoir donner du sens aussi au programme, puisque ça fait totalement partie des programmes français, et de nous intéresser particulièrement à l'histoire des Seychelles pour créer des connexions, en tout cas, entre le programme français et l'histoire des Seychelles. Ça fait partie aussi des valeurs de l'école, hein, de pouvoir mettre en lumière toute histoire en lien avec l'esclavagisme, en lien avec la liberté, hein, bien entendu, au regard des valeurs de la République française et puis aussi des valeurs des Seychelles. Donc c'est un vrai lien, en fait, entre la France et les Seychelles. De la fin du Moyen Âge et jusqu'au 19e siècle, des millions d'Africains ont aussi été capturés pour être des esclaves. Ils travaillaient très durement dans les champs. Bann zanfan sa lekol in osi ganny sans swiv video ki rakont touzour zistwar bann lesklav. Sa en moman pour zot demann kestyon e rekonekte bann zanfan avek listwar lepase. À faire en sorte aussi que dans le futur, puisque ce sont nos enfants et des futurs citoyens du monde, on soit toujours le plus respectueux possible de l'autre et que l'esclavagisme a pris des nouvelles formes, hein, dans le monde actuel, et donc que nos enfants soient vigilants sur ces risques du futur. Mais des enseignants, notamment un enseignant d'éducation musicale, hein, va faire des liens entre toute la musique qui est née autour des chants des esclaves notamment, et en lien avec les Seychelles. Donc il va y avoir aussi des travaux en classe dans différents ateliers et différentes matières. Bann zanfan in vin par group pour vwar sa legzibisyon e konpran listwar Sesel. Labote ek larises nou bann lespes maren ti ganny prezante avek bann zenn pour sansibiliz zot lo nesesite pour protez nou lanvironnman. Danny Faure Foundation in organiz en kozri edikasyonnel kot en eksplorater in demontre bann travay fotograf ek film kourt avek bann etidyan primer e segonder. E sa kozri i enn ki pou enspir bann etidyan a en tre zenn az pour zot konn plis lo konservasyon losean ek lanatir. Spektak lanatir i partou, depi fon lanmer ek son bann diferan lespes. This is one of the few places in the world where you're almost guaranteed to see both in one day. People from all over come here to see these animals, so it was a shock to learn that the students were yet to experience this. Ziska bann zannimo sovaz lo later, lanatir i rakont en listwar labote ek responsabilite. I have no mercy for the weak, no room for the weary, no pity for cowards. My territories are full of survivors, lone fighters and factions, but all of the living kill for the same thing, to further their bloodline. I am a king. A queen. An assassin. An army. I am the Savage Kingdom. Anba tenm Around the World, ki an Kreol i dir otour lemonn, en zenn eksplorater sorti Brezil, Filipe de Andrade, ki'n vizit apepre 100 pei atraver lemonn avek son abilite pour montre lenportans lo losean avek lanatir. Bi sa kozri se pour ede anmenn bann etidyan eksplor lo fason ki losean ek lanatir i devret ganny konserve. Msye de Andrade i servi fotografi ek bann film kourt. E sa pour osi fer sa bann zenn annan en lespri pros avek lanatir. Filipe de Andrade i eksplik son travay e akoz ki sa pou anmenn en lenportans dan lavi sa bann etidyan. Seychelles has given me so much. It's rewarded me with an experience that could literally fill, you know, the most delicious slice of life pie I could ever sink my teeth into. I feel like Seychelles has a story to tell, and so I just want to help tell that story. And I think the talk today was perfect at inspiring the next generation to share their own story. I want the kids to be the authors of their own novel. So we can have experiences like this, where me, as a seasoned explorer, traveler, gets to get in front of a group of kids and learn from them and have a communication. I think it's important to introduce photography and filmmaking to kids at a young age because then they realize the power that they have. Pandan sa kozri, bann etidyan ti ganny sans pour diskite e enterakte avek sa eksplorater pour konn en pe plis son leksperyans ek bann zannimo ki'n dekouver. Marie-Michelle César, ki en ansenyan kot lekol primer Pointe Larue, i dir ki sa topik i enn ki'n enteres bann zanfan akoz zot in dekouver sa bann zannimo dan zot labita natirel. Ki mannyer in anmenn sa bann zoli keksoz ki nou Sesel nou annan, E in ganny sans pour kapab, dan en pti moman letan, kapab tous leker sa bann zanfan, met zot lo sa leksitasyon, lo sa motivasyon pour zot menm kapab war zot konman endividi, e war sa lanmour zot kapab annan pour zot kapab zot osi parey demen zot kapab war zot dan en tel kalite aktivite pour zot pei. Parfwa, dan Sesel ou war kot nou pe separ sa bout lanvironnman avek zot lavi toulezour kot zot pe aprann. E Sesel nou annan lanvironnman ki parfe pour nou kapab, like, vreman met sa keksoz konman dan nou curriculum pour zot fer li en keksoz ki zot lavi toulezour. I pa en zafer kot zot pou ganny sans si paran pe anmenn zot, oubyen zot dan serten group, parey sa bann zanfan ki la zot privilezye, zot dan en group Eco School, zot ganny sans pour vin dan sa aktivite akoz zot dan sa kalite group. Me si ti en keksoz ki, like, zot pe ganny li dan zot lavi toulezour, then zot ti kapab benefisye. Lo son kote, Direkter Zeneral kot Danny Faure Foundation, Lauren Faure, i fer sorti ki annan trwa lobzektif akoz sa sesyon in ganny fer. Premyerman, pour montre zanfan Sesel kwa ki egziste dan lanmer, otour Mahé, Praslin, La Digue, Outer Islands. Mwan menm mon pa ankor zanmen ganny sans vwar kantite bann lespes ki nou'n vwar lo screen ozordi. So, atraver bann portre, bann video, bann zanfan ganny sans pour eksperyans lanatir. Nou donn loportinite sa bann zanfan atraver portre, video pour vwar vizyelman travay enportan dan konservasyon, kot nou annan gouvernman lo kote, policy makers, NGOs, educators, menm zot lekol ki zot pe lager pour proteze. E trwazyenmman, sete pour enspir sa nouvo zenerasyon ki pe leve, sa nouvo zenerasyon ki pe lager pour protez losean, pe lager pour protez lespes lo later. Sa menm sesyon pou kontinyen ankor dan de semenn, kot i pou aprezan ganny anime lo Praslin avek La Digue. Dimoun in ozordi ganny sans gout e dekouver en pe plis kiltir Sinwa. Sa ti dan en bazar popiler ki bann Sinwa i fer toulezan. E sa lannen, sa aktivite in fer dan car park Mize Listwar, Vis Prezidan Sebastien Pillay e serten lezot zofisye ti asiste sa levennman. Diferan kalite souvenir ki kan en zanmi, en manm fanmir vwayaze, i aste pour vin fer en lot dimoun kado. Sa ti en pe partou dan sa gran bazar Sinwa ki ti pe fer an deor Mize Listwar Nasyonal. Pli gran latraksyon ti bann diferan kalite manze. Rafresisan. Kot lafanmir Lawa, diferan kalite gato, enn ki'n atir latansyon, ti mooncake. Mooncake lorma Sinwa. I annan son le 8yenm an out, an out 15. Solman ton dat pa tonm parey pour lorma, apre i annan lo dat Sinwa. Prezan la, i lalin, akoz 15, dan tou le mwan lalin i ron. Ler tonm dan le 15. Konman sa nou fer li ron. Prezan akoz i annan en ti istwar ankor sa. Konpran? Prezan nou pe fer sa la. Konmsi parey lo lafanmir. Pa annik, pa en mooncake lafanmir. Konmsi i ron koze, tonm dan en lanmour lafanmir, lanmour pour nou tou. Savedir an zeneral ou pe dir mwan en mooncake i reprezant lanmour, lanmitye, lafeksyon. La e la. Lotel Berjaya Beau Vallon Bay osi ti la pour demontre en pe bann diferan kalite lasos e en burger spesyal. This is pork and this is chili, salad chili, like this is not spicy. And this is pork meat. We just put in the bread like this burger. This like a Chinese burger. Chinese burger. Yes. E zisteman, dan seremoni pour lans sa aktivite ofisyelman ouver, in plizyer lentervansyon. Tyermenn Lasosyasyon Sinwa Sesel, Rosemary Lynn Bloomer, in fer remarke ki sa lannen i enn tre enportan pour Lasin, la ki zot pe selebre zot 50 an relasyon diplomatik avek Sesel. This year, as all of you must know, it holds a special significance as we mark the 50th anniversary of our country's independence, the 50 years of diplomatic relations between Seychelles and China, and also the China-Africa Year people-to-people exchanges. For the Chinese community in Seychelles, this year is also a key landmark as we celebrate the 125th anniversary of the formation of the Chinese Association of Seychelles. This is a testament to our long history, resilience and contributions to the Seychellois nation. The Seychelles China Bazaar is an event that is all known to all Seychellois. As soon as they see the lanterns going up, people will say, "Ah, bazar Sinwa pe vini." Lo kote Sekreter Prensipal pour Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal, Cécile Kaliby, in fer resorti ki sa aktivite Bazar Sinwa i enn ki bokou dimoun i espere. Today's gathering is more than just a festive marketplace. It is a reflection of strong cultural bridges that unite our peoples. Through food, art, music, language, and shared traditions, we deepen mutual understanding and strengthen the bonds of friendship that have flourished over generations. Yet, our connections reach even farther back in time. The first recorded arrival of Chinese individuals in Seychelles occurred in 1863, when merchants came ashore and began contributing to the social and economic life of our island. Sak lannen Sinwa i relye avek en zannimo, e sa lannen zot pe selebre lannen seval, ki zot espere i anmenn bokou prosperite, dinamizm, progre. La, anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in swet kominote Sinwa e Seselwa en bonn fet. In fer resorti ki Bazar Sinwa in ganny fer 13 fwa e in vin en levennman kiltirel. China and Seychelles enjoy a time-honored friendship, with bilateral relations growing from strength to strength over the past half a century. In September 2024, our bilateral ties were elevated to strategic partnership. Ever since then, our cooperation across all sectors has reaped tangible results. Besides, there are also concrete results of the cooperation in trade, education, blue economy, healthcare, and people-to-people exchanges, thereby continuously securing new results and new breakthrough, advancing the high-quality economic and social development of both countries and elevating China-Seychelles relations to a new heights. Ansanm avek Sekreter Permanan, Mer Lavil par enterim e anbasader ki ti lans sa bazar ofisyelman ouver. Okour seremoni, ti annan plizyer morso ladans ensi ki sanson. E se lo sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en bonn sware e osi en bon lazournen demen.